талихӀалъул кӀулал. Сахлъи дуе бокьун батани, дуца кӀал кквеялда тӀадчӀей гьабе. Гьурмал нур цӀикӀкӀине дуй бокьун батани, къаси сардилъ тӀаде вахъиналда тӀадчӀей гьабе. ГӀатӀилъи дуй бокьун батани, гӀодов виччан, магӀна хал гьабун, Къуръан цӀалиялда тӀадчӀей гьабе. ТалихӀ дуй бокьун батани, гӀужда какал раялда тӀадчӀей гьабе. Дуда тӀад бугеб ургъел, къварилъи борхизе дуй бокьун батани, мунагьаздасан тавбу гьабиялда тӀадчӀей гьабе. Ургъел тӀаса ине дуй бокьун батани, дуца дугӀа гьабиялда тӀадчӀей гьабе. ЗахӀмалъи тӀаса ине дуй бокьун батани, дуца «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абе. Дуе баркат букӀине бокьун батани, дуца Бичасул салат-салам лъеяв аварагасде салат битӀиялда тӀадчӀей гьабе. Гьаб хъвараб жоги цоги дур гьудул-гьалмагъзабазухъе щвезе гьабе. Дуе жиндихъе щварав рикӀкӀун кири щвела.